Ini baisuk, pir kukus obat batuk tradisional khas Korea. Bikinnya gampang banget, bisa pakai jenis buah pir apapun. Bagian atasnya aku belah dikit buat tutupnya nanti. Terus bagian tengah dagingnya dikerok, dibikin lubang tapi nggak usah terlalu dalam. Habis itu masukin deh jahe dan kayu manisnya. Untuk jahenya boleh digeprek atau diiris-iris. Lalu tutup lagi dan kukus pirnya selama 30 menit. For your info, kalau di rumah kalian ada cengkeh nggak apa-apa masukin juga, itu malah bagus. Cuman kebetulan di aku lagi nggak ada, jadi aku nggak pakai. Dan ini udah jadi, aku keluarin jahe dan kayu manisnya, enak banget ke tenggorokan. Yuk cobain!